2014, 15 lang ahin na. Chua chu kanu hung phal val, eiho la, iti le chang bai khat a diu tia u Ningpi hi, chang sal a vet a hiti ho hi, bu hon ding ho na, um jing nam te ho vet vet jing lai tah in, pastor nupa khat ahung hon in amani chu an chang ke, bag khat kitung chu ana pe doh ta. Chuna chung chona chu me ho jong achoisah. Hiti sagoh bong chu choisah le u Ningpi mit chu lin cheh cheh ta. An chang kithung nailou hi chu, kithung nailou. Ana khat kapan aga choh chu, an chang bela kithung nailou, an chang tina chu chang um talou. Intin, chu kitung chu kanu hin, an chang tina chu chang um a, bag khat val ahisah jeh chu, ana pe doh ta. Ana pe doh le, koima chan, imacha kisei ngam talou, he nu kakiti thei talou. Hiti chu kavet u sal u chu, kamit u lin cheh cheh ta na. Apotdoh di, achedoh diu kal kangah lou ta chu, kanu chu kabolcha nom val tau na. Intin, me ho jong achoisah. Hiti ti chu, aum kham kham chu na, ngailutna jal a, ahung phal dan le, Pathen, ngailutna neipa chu kasei hi na. Hiti chu ana pe doh ta hinla, keiho nilhah bu neh di kanei talou. Intin le, u Ningpi hi phun chim talou hi chu, ama bu hon di hi jeh chu na. Ipi neh diu tang le, tua hi, na pe doh chai kei a, tua chu ingol diu ta chu la, atin, tin le. He, boi lungkham hih ta Pathen in agon di tin, mo anui in, anui in aman jong. Ahile, chi an chang, bat a galah thei ham tia, akigot hon lai jing lai tah chun. Mi, Bolero khat in, pasal khat in, an chang bag ni hung thah kit in hile. Keiho jong chu mitlhi pum in hiti chun kakap jing tauvin na. Ka u te ho hin gentheina kahung thuh khom u hin kasei hi kajou ahipon, amaho jong dong leu chun na, chi sang sang a chu tamjo seidoh diu hi. Hitia hi Pathen in eimapui dan ho chu kaga sei hin tin. Hitia chu, boi nang hoilang ho nahi ham ti ho adong le. Ikhat sung gila numei khat in ihung thahsah hin amin jong sei hih in ati, atin tin. Kilhai mang jal ta, intin le chu chu, chang khat kalhai uvin, bag khat val nalai na, bag ni hung pu jeh chu hiti chun, Pathen jal in kaneh diu hi Pathen in anisih in, ngol talou, ngol behseh talou in Pathen in eimapui na ho hi Pathen kathangvah chim pon ahi. Tu langa hi, anom mama tah in, eingailu ding u sopi u le nao nangho nabonchang kei uvin Pathen in eingailu dingin eikoipeh uvin, keiho jong kahaimil hih uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei uvin, imacha bolpeh thei kanei pouvin ahinla, nabonchang chung uva, ka u te ho, devotion jingkah a kanei uvin, nilhah a kanei uvin, sun a ikikhop khom hi, hiti chun sun le jan a, inampi uva le, eikithopi ho, eingailu ho, chule mipi ho jouse nachung uva kakipa u jal in taona jong, phatsin na ahin manpeh jing uve ti chu kaseidoh nom hin tin. Chuteng tahle, kasei ma bangin ministry khat, achangseh in numei hina jal in kanu hi achangseh in ahin pan tan hi, aloi le pai pha, angaichat aum tan ahile. Chulai tah chun, kapa pension jong pension nailou ahi na, changseh a keiho nu cha toh, hiti ka u te ho toh, insunga thomhao tah a kaum lai uvin, Pathen in, na toh khompi dingin, Evangelist Pu na, Evangelist John, Hepu Thang, Evangelist pa, Pu John kati u hi na, keihon Pu John in ti jing e, Pu John ahin solpeh in ama jong, thi ding tasa a, Pathen in chulai muna damna pe in, ken jong kamit tah in kamu in, agop jing, amai ho jong thop a thop jing. Hiti chun kahung chen khom uvin le keiho jong Pathen in eithilgon peh hi jeh chun kakingailu kit tauvin na. Ngailutna chu pung cheh cheh in, u neopi ho, u vah vah hon jong Pu John, Pu John tin ahol le le jing uvin hiti chun ngailutna bon khat chung kisemdoh kit tan ahile. Pathen lungsetna jal in, lhacha pu le lhacha teni, lhacha kanu, lhacha nu, ahung kithu khom hon in hiti chun damlou ho jong kalal tai tina umlou hila. Hiche ministry, tibukim lou ho, akivetkolna chung chuna damlou ho ahin buipi hon in sun le jan um talou. Kei joh hi katha se jin tin kakitho ngap ji talou. Pung 2, pung 3 imut nop lai lai le kot hung kiging ding na, emergency a damlou hung kipuidot ding le, kanu khu, numei hi toh chun, hung kitho ngap be ji talou na ama jong hila. Pu John chun ahin kaitho jin da sasa hung kitho ta tin tin. Ani ni hon a hiti chun sun le jan umlou hel in kichol ti neilou in min ipi ti dem in dem jongle ei amuna um kihetchen val val hi jeh chun, hiti chun sun le jan umlou hel in, koimacha ka u ka nao ti jong, like, blood relationship umlou hila. Ahung kipui ta phat phat chu ngailutna sangpen a, ajan ji hon in taona manpi jing hon in, chuteng le adam jong tampi tah um jin Pathen kathangvah in, Pu John chunga jong adihsat in kipa thu kasei nom e. Pathen in loipha, lhagao lama loipha peh jin, Pu John jeng jong achunga kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng tahle, tunia hi, hin sei sei leng, ibon vai hung kalhah mai thei u hin, ka kanom lou hin na, kei jong ka u te ho hi ka vet ji teng le, ka mo lha sit sit jin. Ei atahsa kikimsel bon iti sei dam, ilung chamkim ji lou na, ka hoimo e kiti ji. He pa nang ji tah tah he ka vom jong hi kati ji. Ka pa ka ngo ji. Ka nu ana kilo leng ka ngo di ka hoi dom di hia kati ji le. Mo nui jin. Ei jong, tahsa kive le chun kati bukim sel le ahivanga kingaiset nikho um jin. Chuna chung chuna tahsa ti bukim lou ahina chung chun uva nu le pa leiset a he nu he pa ti ding anei ji lou hi. Pun an um mama jingin. Ahin Pathen abel uvin, Pathen a pengthahna nei uva pat in henu hi, amaho dinga nu an nei tauvin, chuti chun Pathen thangvah uve. Ka gel tuh chat ji le, mo ka ka ding bou ka lunga um jin. Ka hung ding doh a ka kanom lou hi na, hijongle, mi na hethem uvin lang. Amel u vet ding jongle lungset um a um thei u ahin, lhagao lama ei sang a hat jo ding u jongle ei ti sei dam ei jo a ti bukim sel jo kitilkhouna kinei ji hin. Bible chang sim uva, akham kham uva amaho, ahina thei kham kham a, ula lam jong hung kiho tuh chat ji ti hung lhim ji chu ka vet nom ji dan khu, lasa theina talent jong jat chom chom anei uvin en kam khat, amaho kinung kipha lou hi chu anung kipha lou hin. Taona langa jong pon tho thei lheh jing uvin ei jo hin alung u kiho jou ji lou hin. Hijongle, amaho jong ei hethem uvin tin. Ka ngailutna u vang hi, ngailutna dihtah mong mong ahi ti chu ka seidoh nom in. Ajeh chu ngailutna ana um lou hile chun chulai mun hi um lou ding, chulai mun a jong ka hung lou diu ahi na. Thil jouse hi gel a hile Pathen in lhagao a inu in akoipeh uvin, eiho jong ilungneo tapouvin tin na, ajeh chu tahsa a nu le pa kinei tahih jongle, tahsa in kitibukim tahih jongle, lhagao a vang Pathen in nu le pa pha eipeuvin, chulai mun a hi, ibel ding u le, lhagao lam le tahsa lam a eitilkhou ding u, eipuihui ding u, hepu John, hepa ahin, henu eikoipeuvin, chule, akithopi dang dang ho jong ahin na, Pathen in, tahsa a nu le pa eikoipeh tahih jongle, lhagao beh a Pathen nu le pa pha eipeh jiuvin, Pathen ithangvah diu ahin. Chuteng le chulai mun a Pathen kamchang kiphonna, o tah a eihoupina mun ho, igel ding a le eiho chan ding a jong lom lou tah ahi. Ajeh chu, lhagao lam a, tahsa le lhagao a chu mi, kipha lou ding mong ahi na. Hijongle Pathen in ngailutna umna mun ati jeh chun, eiho khat le khat ikingailutnau chu Pathen in, hiche ngailutna muchi neo khat chu, henu a kon a, ahung, khat le khat ihung kingailutnau chu Pathen amu jeh chun, Pathen ithangvah uvin, chuteng tah le, mun dang in ana um tahile, keiho hi kagel uva le, kakikai lena ding ka u toh, agina touna ho jong hah ding a, hijeh chun Pathen in thil eigonpeh ho hi, keiho hi kavangpha dihsah uve ti chu kaseidoh nom in, mun dang khat in um le kache jou lou diu, Pathen thu ama kamchang tah a o kiphonna mun kahinkho uva kajah talou diu ahin, chuchu, pohnat um mama ding ahin na, ahin tuni hin kavangpha lheh jing uvin, tibukim ho sangin, tibukim lou kahi nom jo tan, ajeh chu lhagao lama hat thei uvin, chuteng le Pathen thu, kamcheng a Pathen in eihoupina mun tah ho jong mu thei le, jachin thei le, tahsan thei a ana um ho hi, ken, ipi ti seidam ka u te ho hi najal hilouvin, kakipana ken kaphah jou lou jeh chu, kakipah mong mong in, kapahcha mong mong in a, amahon jong, nao khat sunsun eitiuvin, atahsa jong lhingset hintin ama hi phat kipe le tin, eideisah mama jing uvin, eikisonpi mama jing uvin, eila imacha kihilou. Hijongle amahon eikisonpi najal uvin kahung din hintin, hitobang phat pha eipeh kit jeh in Pathen avel in kathangvah e, kasei ma bang chun, genthei hahsatna dimset ahung kithoh in, bu le me ngol dih dih tobang in hinkho kahin man vang uvin, Pathen in, kanu in Pathen a akingapna le atahsanna, ngailutna neina pa chu alhaso hih in na, alhaso louna jeh in ka u te ho toh, umlou jongle hitin kakikai hui lele uvin hile tuni chan gei in Pathen in eimapuina le eiphattheibohna ho hi nangho jal ahi ti chu kaseidoh nom in, lhasam le hahlou sa kihi jeh chun, chulai ministry ding jong lungset tah in nataona uva, neikopna ban uva jong neikop jing uvin lang, ahung theilou tampi tah um uvin, ahung nom mama jing un, like outside the Kangpokpi langa um ho ahilou le mun dang danga um ho na, chulai a um kham kham kahung kisukhom u hi keiho dinga jong lhagao a kihalna le kisuhhalna khat ahin, keiho jong kakipah mama jing uvin, kachung uva na thilpha bol ho hi kahei pouve ti chu athah beh in kaseidoh nom hin tin. Chomcha khat la dinga kahung kigot ahin, ijat chan kalah ding ham jong kahepon. Tu jingkah phat a Bible chang jong khat kasimdoh nom in, Pathen in eihoupi jing le kalhahsam nikho a eikaitho jing khat, keima a dinga hiche Bible chang hi ka favorite Bible chang ahin, maicham in jong kasei jing sa hin khatvei hin sim lhang kate. Second Corinth bung 12 chang 7 apat chang 10 chan. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin Satan thangkou khat eichum dingin kakichoisang louhelna dingin kati chunga ling khat eikipen ahi. Keia kona achemang na dingin Pakai anga thumvei katao tan ahi. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi. Hatmona a kathahat kisuchamkim jeh a ahi, ati. Hiche jeh a chu kahatmona a jong Christa thahat keia achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Chuti ahi jeh a chu Christa jal a hatmona tincheng, suhlema umna, vaichatna, bolsetna, settona, hichenga hi lunglhai a um kahi, ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Pathen in phatthei eiboh peh tauhen lang. Chulai Bible chang hi ka u te ho koma jong, adeh a ka u te ho koma jong sei ding kadeisah mama hin, ajeh chu keima hinkho in jong, nungah hinkho ti tabang, nungah ti ding ham, hinkho khat ahung kiman phat in, en jong lhepna ahilou le kiseiset kijapina tampi tah ahung kiche to peh in ahinla, Pathen in hiche Bible changa kalhahsam nikho a kalhuh teng le Pathen in hiche Bible changa kona eikaitho ji Bible chang khat ahi jeh chun kahin seilhah hin tin. Hiche Bible chang hi Paul in Corinth mite koma ana thot ahin, Paul in tua kahin lahdohna Bible chang chu Bible he kahi pon hijongle keima het khamkham a kahin sei hi. Paul in hiche hi Pathen koma a response na khat ahin. Ajeh chu solchah Paul hi ivet ding ahile, Pathen a kipeh dan le, a ministry bol dan le, Pathen a kimanchah dan ho hi ivet ding ahile, ama ana kisun ding lung agel lai tah chun Pathen in hiche thorn in flesh kitin ling banga atahsa chunga akoipeh chu Pathen ageldohna dinga akoipeh ahi ti chu Bible changa konin ken kamu chen in. Hijeh chun ama phat vang le, ama hoi vang le, ama hat vanga, aman power anei vanga chu hiche ministry chu ana toh, Pathen natohna ahilou le, thu aseina, hiti Pathen thu a kimanchahna ho chu ama a kona ahi ti chu anom pon Pathen joh chu adoh, like, ipi ti sei tam, a respond na hi na, ajeh chu ama ana kisung ta hen hile, Pathen loupina chu kimu talou ding ahi na, ama mihem hina kona kimu ding type a hun abol, ageldoh ding ahin. Hiche a chun Pathen in ama aloupina le angailutna vetsahna chunga chun Pathen in achunga chun thil khat akoipeh tan na. Tuni hin ivet ahile, mi jouse, chulai a taokhom a hungkhom ho jouse, bonchang keiva ilungthim sung uva le, ahilou le ihinkho uva, i life sung uva hi ling banga eichup khat hi um teitei din katahsan in, mi jousen kinei cheh ding ahin, family problems ham, ahilou le sum le pai umlou jeh ham na, ahilou le hiti chu thil dang dang jat chom chom a, buina jat chom chom, ahilou le lunggim gentheina, hahsatna jat chom chom ibonchang keiva itohsuh kei diu katahsan in. Hiti ma bang chun Paul in jong hiti Pathen thu a akimanchah lai in, Pathen in ling banga katahsa chunga eikoipeh ti, eilahdohpeh tan tin Pathen koma ngehna nei in. Ahinla, hiche neilahdohpeh tan Pathen tia angehna laitah chun Pathen in adonbutna chu hiche hi ahi na. "My grace is sufficient for you," atin. Kalungsetna hi nanga dingin alhingset e atin. Tuni, tu jingkah phat in jong ibonchang keiva ling banga eichup ihinkho uva, itahsa lung, i Christian hinkho uva, lhagao lama kihat lheh jongle, insunga boina khat ahilouleh, ichate, ijite, i ute, inaote chung jousea, hiti eisunoh phah ding, lingbanga itahsa chung uva umte ho hi, Pathen in ipi jeh a hiche eikoipeh eidih o, ipi dinga hiti thil eigonpeh eidih o, niseh a kitao a ti ho, igel ding uva le lhahdaina ina nei kha mai thei u hin. Hijongle Pathen in tuni jingkah phat a chu ipi seipeh nom uvem tia ahile, hiche ho chu aumlou ahile, Pathen ngaina um theilou ding ahin. Gentheina umlou tengle Pathen kigeldoh jilou ahin na, eiho dehdeh ilung u atah mama jingin. Genthei hahsatna, asalai in tohkhah le bou chu hung kikhangdap jia, Pathen koma kibel jia, taona kimang ji ahin. Keima hinkho jong hiti ahin. Chomkhat kahung kinungahsah got thim a, hiti kahung vahdoh got thim jongle, Pathen kouna o kaja chet chet jin ahile, insunga kapan jong, Boi, hung o taokhomna mang hite, atile. As, katao ngam e, hepa nang jong phatseh le, taona kimang mang jing kati. Ahile, kahung da ta ahile, achangseh a taona man ji tan, tile. Chuchu, phat chomkhat jou a hi, kei jong chu kahung kap liu liu kit tan na. Iti sei tam, hinkho chu na, Pathen a kona kigamlat tengle chun Pathen einungkaina pa chu. Intile chuchu taona kaman nom talou. Intile chuchu Pathen in einungkouna hin tin, thil khat kachunga hung chu kit in. Ahile hin Pathen koma ngaidam kakithum gangchal kit in kei jong chu, kapa koma kachin, hepa neitaopi o katile, mo anui in, kasei hilou taona mangte kati ji phat le nada ji a, ati, hilna nop changai nei chang chu kei jong chu thipchet a kangai tan na, kei mona hi jeh chun, hiti bang chun, ilhahsam nikho jong um intin, ilhahdai nikho jong um ding ahin, hijongle, hiche Bible chang hi, ilungthim sung uva ikikoi jing uva ahile, Pathen ngailutna chu alhingset e tia le, aval umlou ahi na, achamkim e tia ahile chun, avat apa umlou ding ahi ti chu kaseidoh nom in, chuteng tahle ka ute ho jong ahiuvin, tahsa a mi kipha jou ta hijongle, Pathen lungsetna vang chu ibonchang kei uva dingin akikimsel e, eiho chu half khat bou tina ahipoi na, ineo jeh uva ahiloule, ikhut ikeng umlou jeh a chu Pathen lungsetna chu neo khat bou ahi kiti theilou ahin, ajeh chu Pathen in ibonchang kei uva ilungset soh kei u ahin. Hiti chun, Pathen in eingailutna le eilungsetnau hi achamkim e tia ikilah tenga, hiti kakigeldoh ji hin, iti sei tam kiseiset kijapina ho kanu jong asei tan, comment ho jat jat ahin sei ji tengle kei hi kamoh kah ji, kalungneo ji val intin, kapohnat ji val na, insung ivet le, kanu te ho pan, kanu kapa te ho panlah dan ivet toh, mi ahelou hon hiti ahin sei jiu le, kipuna ji val. Kei kiu kiu hilou, ka ute ho jong akap jiuvin, amitlhi pumpum in, ataona mang jiuvin na, akipuna lheh jinge, ajeh chu, amaho ding tahtah jeh a chu, leiset a nu le pa neilouna ban uva, lhagao a nu anei, nu anei phat uva chu min kam khat ahin sei jongle, kabonchang kei kei uva kakap jiuvin na, Pathen koma joh kataopi joh jiuvin. Hitia chu ka um jiu ahin, kasei ma banga chu Pathen in tunia eiseipeh nom u chu, hahsat gentheina hihen lang dammo veisetna hijongle, hicheho chu itu jing laitah uva Pathen loupina kimu jo ji ahi ti chu kaseidoh nom in, iti bukim lou, ilhin louna, ihoimona, ihatmona laitah chu Pathen in idei u ahi na, ajeh chu eiho alhing koimacha kium poi, hiche ilhin louna pao va chun Pathen alhinna le Pathen aloupi kiphondohna joh ahi ti chu kaseidoh nom in, eiho ihat pouvin ilhasam uve, ahivangin i Pathen u hing jing hatchungnung chu ahat jingin, aloupi jingin eikaihui jing uve ti chu kaseidoh nom hintin, minute 10 bou sei dinga kahung dindoh ahin, ijat tam kahe tapon. Taona item jong nalah ding ahi tiu hin, kakiphatlam dan hi kaden, asei ji ve. Kasei ma bangin ka u te ho hi veleu chun ahoi thei dan dan u hi, aban teng le, kei sang sanga kanu ho, kapa ho angailu jouvin, nu tah pa tah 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 hun anei tauvin a, u Bempun jong la ansemin, u Vahsin ngaitah in ansa in, chong chu kamitlhi tui in eichup jing. O Pathen, thil ho hung lhung ji teng le kathoh jou ji lou phat le, Pathen kamo tin hiti hun ka room in chunglang kave jin kamo kah jin, Pathen nahetna chu nache kati jin, Pathen chunga hiti chu kakimo ngap lhah jin, chapang lunggel hina chu. Hitile, hiche kiseiset kidemtu aum nalai tah a, gollhang Bempu jong Pathen anjah in, la ngaitah a hin semin ahile, mi jouse akap lou kium poi na. Mi tia dingin imacha hi hih jongle he nu, keiho dingin naman tam e ati hi chun thil jouse cover soh kei ahi na. Kum 10 val ministry jong kibol tan, ka u te ho hin jong lhagao a pengthahna dihtah anei uvin, ka kipapi lheh jing uvin, maban a jong hiti sanga hi ka hat joh uva, ka machal jing theina diuvin nataonau thupi pen a ka ngaichat hin tin, tuni sun kikhop a, like, i taona diu item chu masapen hung hin tin na, GMFDI hiche ministry hi Pathen tunsa ahin, hijeh chun, Pathen in eimapui jing theina ding u le, ka u te ka nao te ho jong kum tampi tah ahin uva, ateh tah a keiva ka jan thei diu le, ka ngailutna, ka musah jing theina diuvin, keiho dingin nei taopi uvin ti chu khatna pen in ka seidoh nom in, anina pen in, ken ka personally a ka pohnatna, khangdong khat akihi jeh chun ka khangdong chan khompi ho ka pohnat jeh in, bazar dunga i che teng le, gollhang melhoi tahtah, nungah melhoi tahtah, khamna thei, hitin lampi pamen a um ho, i mu ji teng le lai, akilaina mama jing in na. Hiche jeh chun i gamsung uva khangdong ho jong, khangdong ho jouse, i cha i nao te ho jouse, Pathen in i khangdong lai pet a, Pathen jah thei a, Pathen in eisempeh na diuvin, lunggil cheh in ana tao u te ti chu ka seidoh nom hin tin, ipi ti ka pat a, ipi ti ka chai ham ken jong ka hepoi, hijongle manmo tah a ka seina ho nei ngai, ka seikhel, ka seival um le lungset tah in nei ngaidam uvin lang, keiho vang hi, ka u te ho ka vet dan in ka lung ol lheh in na, ka kipah jing uve. Ajeh chu, nei ngailutna hi keihon jong ka muchen uvin, ngailut lhem le lhem lou kihe val val in, ngailutna dihtah a nei ngailut jiuvin, achung cheh uvin kipa thu vel vel in ka hin seinom hin tin, chuchu taona i man diu ahin, tao chaina hi ka pa Mangboi in in chaipeh u hen lang, chuteng le kei phat chu achaina hung hitante, tuhin hiche point ni ka sei ho dingin taona na mang khom taute.